Hari ini saya akan unboxing saya punya gaming chair yang saya beli daripada Shopee. Jom kita tengok. Mana dulu nih? Tada! Kita angkat di sini dulu. Langsung. Dan angkat di sini. Kita kasih keluar dulu semua. Tada! Ini angkat di sini. Ini dia punya pemegang. Kepala dia. Ada dua. Las. Dia punya roda-roda. Tada! Oke, habis sudah. Apa ini? Kemana kita mau pasang ya? Installationnya pasang roda dulu. Kenapa sih? Oh, macam itu ya. Oh, oke, paham. Coba ini. Ini pasang. Wah, cantik. Tada! Nice, coba. Kalau pasang ini dulu. Ini ya kan? Pasang screw di belakang dia. Ini dia punya macam screwdriver lah. Kita kasih ketat. Yang sebelah sudah. Sebelah lagi. Soft ya.
Dan yang ketiga di sini. Iya. Sambungnya ini kita masuk. Oke, ini sih. Nah, itu silap screw. Patutlah kita masuk. Oke, sudah. Lepasku. Apa ini dia bilang? Ini. Ini kasih mana? Use 4 pieces of screw D to install the seat to adjustment. Oh, bukan ini. Ini selesai. Ini nanti lagi. Sekarang ini. Ini tuh berhenti. Tada. Di belakang. Mana nih? Oh, begini. Macam ni ya. Pintunya short. Yang pendek. Ni. Sekarang guna untuk ini dipakai. Align the fall of the seat till it is with the top of the foundation of the block of the seat. Oh, lock sudah. Lock sudah. Senyap. Oh. Ini, aduh. Sini. Sekarang lahan sambung. Ya. Yang ini kita kasih ketat dulu. Oke guys. Tidak terlari. Oke. Dan sekarang akan sambung tangan. Nih. Kita panggil dulu. Whip nih. What is this? Pegang sini. Pegang begini dulu. Sebab kita mau screw.
Jadi tempat saya juga. Saya ke Sebab sana. di mana dia letak, di situ saya akan duduk. Iya. Warna pink menunjukkan keperempuanan. Begitu. Kenapa nih? Hujan pula. Ya pohonnya. Nah. This pink is like my favorite color, but my favorite color is red. Okay. Mama. Ini guys, hujan, abaikan saja. Dan kita sudah di sini. Tada! Ini cantik tak? Dan yang ini di sini. Adakah ini lampu-lampu? Tidak try dulu. Oh, untuk urut. Mantap. Mantap, Junince. Sudah macam saja. Oke. Jadi maka siaplah kita punya kursi gaming chair. Kejap, macam mana nih? Makasih. Belakang. Oh, belakang. Gitu. Terus boleh? Kasih naik. Mama. Oh, memang. Yeay! Terima kasih karena menonton. Semoga ini bermanfaat untuk kamu. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Bye! Thank you!